No pereema oli tegelikult juba ise väga palju seal vaikselt ära teinud suures toas ja vannitoa remont oligi plaanis tal järgmisena ette võtta, on ju. Mida me saame seal ära teha, kui palju me saame abiks olla? Ja sellel hetkel, kui me käisime vaatamas, siis oli elutoas ju tapeeti polnud, kui me nüüd tulime, nüüd on tapeet sinna ilusti pandud. Ja lähevad ära kõikid tagant. Hop, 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 hop. Kõik lähevad ilusti ära. Nii, kõik lähevad võtta ära. Kõik lähevad ära ilusti, kõik lähevad tipa tappa. Mis aga siin sa oled toonud nad hoopis seina peale? Ja siit nad tõmbavadki kilpi minema. Tõmbavad kilpi minema. Otse ei ole. Vaata selle tõhtuks. Ei olegi näinud, et Anneli niimoodi rivist väljas on. Kegi ei ole sundinud, ma nüüd lauseid.